tempatnya ini dibagi. Bagi nah. Lain di foto tenan ya. Mantap biasanya nak. Boleh ben panas dia. Mengejar monyet atau lutung yang ukurannya cukup gemuk dan agresif sekali, itu dikejar oleh warga dari lari kurang lebih sejauh 200 meter dan sampai ke tempat pemakaman ini. Lutung tersebut jejaknya sudah tidak bisa dicari lagi. Ukuran anak usia 3 tahun. Menurut informasi dari warga, lutung ini gemuk sekali. Ya, mengganggunya dalam ini merusak atap rumah warga dan menimbulkan keresahan di masyarakat. Ya, masyarakat menjadi resah, khawatir kalau lutung itu muncul sewaktu-waktu dan mengganggu keselamatan warga. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.